Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seluran begulai enggau kami ba Iban. Dipacha terus ari Studio BRTM Kuching, Iban sehari tu, Hari Lima, 31 hari bulan 10, 2025 begulai enggau aku Kelvin Dian. Kitai ngepuka Iban enggau berita tu. Perintah Sarawak deka majak ngerikod ke pemujur ti beguna bendar ba pengawa bejalaika program nyukat tanah bansa asal, NCR, di serata Sarawak. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madah, naka ke diatu Opis Tanah enggau Survei Sarawak udah mujur bejalai pengawa nyukat perimeter ti mukur kandang endur besai 1.22 juta hektar ti ngaur semua bansa asal di Sarawak. Hari penyampau nya lebih 900,000 hektar udah digazet nitihka Seksyen 6 Kanun Tanah Negeri. Untuk menjayakan program ini di peringkat pertama, apatah lagi di peringkat kedua itu, penyukatan secara individu, ialah kesediaan penuntut-penuntut itu. Mereka haruslah berada di lapangan dan tentukan sempadan-sempadannya. Kalau ini dapat dilakukan, mudah untuk kita melaksanakan. Yang madah 105,344 lot individu mega udah disukat ti mukur kandang endur besai 125,703 hektar. Hari penyampaunya 34,122 lot tanah udah bisi surat palak tanah nitihka 18 Kanun Tanah Negeri serta mungkur 47,443 hektar di serata Sarawak. Pemujurnya mandang ke komitmen Perintah Sarawak tidak nentuka hak rakyat ngagai tanah adat majak dijaga serta diaku ngau cara disah. Yang masa kerja tu maya pengawal nyuak ke surat palak tanah Seksyen 18 Kanun Tanah Negeri ke bagi kandang Jalai Pakan Sesko ngau Pakan Entabai ba Rumah Jepri Empali Pakan Serikai. Ba pengawalnya 112 iti surat palak tanah udah diserah ngagai 90 iku penerima bangsa Iban. Ngenang perkara bukai Dato' Amar Awang Tengah, madahka Perintah Sarawak dengan Opis Dagang Ngau Dagang Temuai Sarawak, Status, merambu dekat numbuh ke Opis Dagang Ngau Dagang Temuai ke baru ba Pontianak, Indonesia, ngau Abu Dhabi, Emiriah Arab Bersatu, UAE, ba tahun Siti Tuila. Yang mana nya sebagai hari pengawak dikena ngerembai ke kaur ekonomi ngau beranak ke puku menua tu ngengai makit serantau ngau Timur Tengah. Pengawak muka pampang baru tu berguna bendar ma pengawak negap ke kaur dagang, dagang temuai ngau beranak ke puku antara Sarawak ngau kaban antarabangsa. Inisiatif tu berguna amat dikena mantu orang dagang menua tu kelebih lagi orang dagang mit ngau jelan pemesai PKS rembus ngagai makit antarabangsa dengan pengawak ngelaku ke tina ngetu serta strategi networking di menua luar. Yang mega meri contoh pemujur Sarawak Mega Fair di Singapura, hampir lama kuda tidak berjalai ke Startups ke alai produk PKS menua tu nerima timbar ke mana ukai semina di Singapura dan mega matek pengerinu makit ke besai lagi. Yang nyemetan mada ke pemujur tu ngayan ke pemesai guna Sarawak, ngembuan upis dagang ngau dagang temuai di menua luar, jadi ke pelasa dikena seluran ngelaku ke peluang ekonomi peranak ke puku ngau sektor dagang temuai menua tu. Yang masih kerja kutu ngagai pengarang berita pengudah pengawal nyuak ke surat palak tanah berumah Jepri Empali Pakan. Upis Menteri Utiliti ngau Telekomunikasi dekat nentuka bala pemesai ngau pengemata projek seluruh nurun ngau bas palan projek tu. Menteri Utiliti ngau Telekomunikasi Dato' Sri Julaihi Narawi madah ke pengawak mantau tu dikena nentu ke tiap projek tembuk nitih ke timpuh berkualiti serta nitih ke peminta ngau guna komuniti. Yang megang ujung ke pengawak ngemetur ulih dipejalai ngau lengkas ente bisi penanggur tau ke isu berjalai ke projek. Tetapi saya percaya bahawa seeing is believing. So kalaulah kemajuan projek itu dikatakan 30% being implemented, memang laporannya ada bagus. The report being submitted to us very excellent. Kita perlu menyaksikan sendiri apa yang dilaporkan adalah tepat dan mana-mana isu, mana-mana problem yang mungkin berlaku di lapangan dapat kita selesaikan sekiranya kita menyaksikan progres projek itu sendiri di lapangan. Yang mana bunyinya bab pengerami ngintu Hari Integriti 2025, Upis Menteri Utiliti ngau Telekomunikasi Sarawak di Kuching. Dato' Sri Julaihi mega bisi ngemata ke pengawal nyain ngau nyerah ke ikrar bebas makai suap serta mega pengawal bersilih sempekat pemerti hati antara MUT ngau Sirim. Bob inisiatif Upis Menteri Ungkup tahun 2023 ngau 2024 mega bisi dilancar ke. Sarawak negap ke sektor pengawal berikan ngau akuakultur hari ti berarti ke model pembansia Jepun ti bergempung serta berpelasar ke sains dengan agensi pembansia ngau pelajar pengawal berikan Jepun FRA. Menteri Industri Pemakai Komuniti ngau Pemansang Kandang Benua Sarawak, Dato' Sri Dr. Stephen Rundi Utong madahka Jepun nyadi contoh ke pemadu mandah ma pengawal ngemasang ke sistem pemangsi pengawal berikan ti tegap serta meruan setipak ngau polisi perintah industri ngau akademik. Cara ke diambil ianya merti ke bakal ni Jepun udah mujur nempak kapasiti pansiak serta ngetan ke tampung antara akademik, industri ngau polisi perintah. Penelebak tu cukup relevan ngagai Sarawak dia kena negap ke ekosistem pansia ngau latih dalam sektor akuakultur ngau hasil tasia. Yang mana bunyinya rambau penemuan kerja ngagai FRA di Tokyo. Yang mana ke Jepun dia tu bisi lebih 500 ikut pemansia penuh ba dalam sektor berikan di serata menua enti dibanding ke ngau Sarawak gagi barenggat pemansia ngau semina 5 ikut pemansia ke aktif. Yang mega penemuannya muka peluang ngagai Sarawak nubuh ke kerjasama pemansia serta mega latih timpuh pandak hari baru agensi kerjasama antarabangsa Jepun ungkup pemesai ngau pemansia menua tu. 210 juta ringgit agi belanja disediakan hari baru skim pelajar tinggi percuma Sarawak. Batahun Siti Tuila dikena mantu nembiak tinampung pelajar bapalan pelajar ke diempu perintah menua. Belanjanya mungkur 7,000 ikut nembiak tidak akan nerima 30,000 ringgit siko dikena maya yuran pelajar sidak. Sepi Menteri Pelajar Inovasi Ngau Pemangsa Bakat Datuk Dr. Annuar Rapaee madah penyampaunya disadang nambah nyentuk ngagai 600 juta ringgit setahun entik kapasiti bak semua empat universiti ke diempu Sarawak penuh. Tu nyengkam Universiti Teknologi Sarawak, Universiti Kertin Malaysia, Universiti Swinburne Sarawak ngau College University ICATS. Ia maksud kerja kutu bak pengerami apresiasi ngau kecemerlangan College Vocational Matang di Kuching. Perintah menua megang ngemerat ke pelajar dalam bidang sains, teknologi, kejuruteraan ngau matematik STEM serta pelajar ngau latih teknikal ngau vocational TVET. Di sebalik itu, peranan College Vocational ini semakin meluas. Selain daripada sebagai sumber melahirkan pekerja mahir, dia juga paling penting dalam memberi landasan baru kepada pelajar-pelajar sebagai suatu pathway ataupun sebagai suatu jalan yang jelas untuk masa depan mereka. Ia megang harap ke bala apa indai ngau nembiak nguna peluang ti disedia ke Perintah Sarawak bab pelajar serta ngemujur ke juluk ati Sarawak ti dekatnya di menua ti besar penatai pemisi lebuh datai bat tahun 2030 hila. Graduate Universiti Teknologi Swinburne Sarawak patut nguna semua penau ngau penemu ti dipelajar dikena napi dunia kemaya hari tu. Chancellornya Profesor John Paulus OAM madah ngau transformasi teknologi baka pemintar tiru AI penyaruk politik ngau ubah gaya hari sebagai hari pembar ti berguna penemu raban nembiak kemaya hari tu. Ambil ke contoh transformasi teknologi kemaya hari tu baka AI ti udah ngubah pemayuh bengkah industri ngau jampat. Tegarnya bala graduate patut landik nguna ubah ke bangsanya. Profesor John masuk ke Jakarta baka Vocation University Technology Swinburne di Kuching. 294 graduate nerima skor sida yang kaum penerima PhD, Master Ijazah Sejana Muda atau Diploma. Skornya disuak ke Premier Sarawak ke Mega Pro Chancellor University Technology Swinburne, Dato' Patinggi Tan Sri Abang Jari Tun Openg. 38 ikut nembiak ngau pengajar ari St. Andrew Secondary School Singapura nemuai ngagai tabung gagasan ekonomi anak Sarawak tegas Digital Village TDV kena hari dua tu tadi. Delegasi Singapura pasal ekosistem teknologi dan kreativiti di Borneo. Tu mega dikena meri penerang pasal pangku pengawa tegas ti ngemansangka komuniti nengah inovasi enggau pengawa dagang rama. Sapit Menteri Langgur Pemansang Mengeri, Pengatur Tanah enggau Rampa Menua, Datuk Len Talif Salleh, ke mega Chairman Lembaga Amanah Tegas, nengah Facebook iya, madahka penemuai nya setipak enggau pengawa TDV ti nyadi palan alai ngemansangka komuniti enggau sekula. Iya nya nengah batang tuju, inovasi, teknologi enggau belajar inklusif kelimpah ari komitmen ngasilka bakat digital jemah ila. Sebedau tu, Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg merambu penemuai ke baka nya dikena madah ngagai nembiak Singapura pasal utai tumbuh enggau utai idup sereta mega ekosistem teknologi Sarawak. Gaga Roundabout Tun Ahmad Zaidi di Bintulu nyadi jalai ti bisi lampu trafik ke baru diatu udah tembu lalu deka dikena berengkah 1 hari bulan 11 tu. Adun Tanjung Batu Johnny Pang madah, pengawa muka baru jalai nya dikarap ulih ngurangka penyekut ba sepemanjai jalai Tun Ahmad Zaidi pengudah sekeda jalai digaga ari 2 ngagai 3 enggau 4 lurung. Masuk ke jaku tu ngagai pengarang berita lebuh meresa palan projek iya madah dikena nentuka operasi ba hari keterubah bejalai enggau lanchar, raban polis trafik deka diengkah ba endur nya ngambika ulih mantu nyaga pejalai perengka pengangkut. Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU muka deruai pameran khas ungkup sistem parking pintar ba kaunter berbayar DBKU Jalai 1 Kuching Saritu. Penerang ari DBKU madahka pameran nya dibuka ari pukul 8 pagi numantai sereta meri ajar ngagai mensia mayuh pasal sistem ke deka dipejalai ke berengkah hari 6 tu. Dengan pameran tu mensia mayuh diberi peluang ngulihka bantu terus ari staf Pay and Go kelimpah hari nerima surat penerang dikena mudahka proses ngena sistem parking baru ti deka berengkah dikena hari 6 tu. Teganya peranak Kuching dilalau datai ngagai reruai pameran tu dikena ngulihka penerang ti silik sereta nyukung inisiatif Mengeri Pintar ti manah ngagai semua pengguna. Tanya tadi ngujung ke berita Aiban ke pagi tu, Malaysia Berdani, Rakyat Disantuni. Ngau tu aku Kevin Dian, madah ke diri, mupo dulu. Kena tipu. Pal-palia lepa-lepu, pelanduk besai akal tekurak kena tipu. Palia lepa-lepu, palia lepa-lepu. Ae de jawang dayang bintang, terengkah di kerangan renjan, ambun belayar midang. Ae beradu ngejang dayang bintang, terkesai.